Namaku Habil, seorang pecinta kata, penjelajah dunia lewat halaman-halaman buku. Membaca bukan hanya hobiku, itu caraku memahami dunia, merasakan hidup yang tak sempat kujalani, dan menemukan diriku sendiri dalam cerita orang lain. Tapi, yang membuat semuanya lebih berarti adalah tiga sahabatku ini. Kami berbeda, tapi satu dalam kecintaan kami pada membaca. Di antara tumpukan halaman, kami menemukan persahabatan. Dan mungkin itulah cerita paling indah dari semuanya. Namaku Habil, dan ini adalah kisah kami. Halaman pertama dari banyak bab yang akan kami tulis bersama. Halo, assalamualaikum. Ah, di ma, Roy? Wah, baru pulang dari Porak ko. Eh, Jumat muko sibuk nak? Ah, kosong-kosong aja lah. Ah, ka perpustakaan Mandeh wak lah. Halo, Pak. Siapa, Pak? Deh, jelas lagi. Halo, Bil. Apa? Ah, halo, Gung. Di ma, Gung? Kan tu ah. Oh, lai bisa apo nak? Eh, bisa kah? Ah, biko lah. Ko karajo banyak ah, biko lah. Alah. Mati ah. Jadi, a tujuan Bil maajak ambo ka situ? Jadi, ambo takana perpustakaan Mandeh. Waalaikumsalam. Perpustakaan Mandeh? Iyo. Yo, lamo ambo ndak ka situ ah. Iyolah, mako daripado itu, ambo nio maajak kalian baduo pai silaturahmi ka perpustakaan Mandeh, sabab di Mandeh. Ndak bisa ambo dah. Ambo sibuk ah. Karajo banyak. Ah, sakali-sakali sudah buk eh. Nah, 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 cek ah. Nah. Nah. Nah, nah, nah. Lai takana aja dek kalian pustaka Mandeh tu. Masih kureh je kalian maajak. Mangko dari itulah, dek wak cari kini. Deh, ko kama lah kalian ajak kah? Ndak di siko patang ka dah. Ah, raso-raso di siko dulu ah. Jah, belok kiri, belok kiri, Pak Supir. Wakili Pak Supir. Ayo lo. Ah, beko lah, aku sadang jalan lu, ha. Beko lah, beko lah, aku telepon baliak. Ayo, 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 lah. Alah, kau sibuk-sibuk nah. Sakali-sakali sarubuak emang. Ang urus jo karajo ambo. Urus lah porang dah. Ang buku ka buku, jan baco. Kok ndak tagah dek buku ko ah, ndak tahu den model dunia lueh di lua deh. Alo, a juo lai ka ha, beko lah. Ambo sadang sibuk. Beko ambo telepon baliak. Sadang jalan lu ah, beko ambo telepon. Sibuk nan nampak, eh. Ba dek ang urus karajo ambo ka ha. Ang urus lah bisnis ang yang ndak jaleh dah. Ambo lah urus-urus. Ang jalai, samo ko yang kaduo. Porak kalian tak baa-baa. Bacolah buku ang dah. Ah, ndak bitu dah. Mangko dek buku ge lah bisa mambantuak pribadi kami mode kini ge. Dek buku ge lah luas wawasan kami. Dek buku ge lah kami bisa mancaliak dunia lueh. Nah, nanang bah, ma buku leadership nan baco dulu, ma buku kepemimpinan nan baco dulu. Ndak ado nan nyangkuk, ndak ado yang sasuai jo pribadi ang kini dah. Sarah kalian lah. Ndak ngarati mo jo kalian ni kah. Weh, sorry, sorry, itiak lewat ntah. Sorry, sorry, sorry. Eh, ban oto bocor ah. Hah? Bocor? Yo. Eh. Ah. Ah, konyo nak, sekat mandi dia nak. Ayo, bantu atau kah? Eh, bantu mandi siko lu. Bah, singgah lah kali. Ah, singgah lah, singgah lah. Dah lamo dah ndak siko nak. Assalamualaikum. Masih ada, masih ada dulu lah. Lai alun banyak parubahan di tompek ko lai. Tu mandeh, Bang. Mungkin caliak dari tompek ko, mandeh lah pai maninggaan awak. Kok dikona-kona, di siko lah awak dulu bakumpua, baco buku, bamain. Tapi kini, ambo lah sibuk mangeja karir, karajo banyak, sampai lupo ambo ka siko, sampai ndak tahu ambo mandeh lah ndak ado lai. Mungkin niat awak ka siko lah sampai, tapi niat awak sobok mandeh yo ndak tacapai doh. Woi, buliah tingga. Ko lah buku-buku waktu ketek dulu nak. Tu, kawak pangan tu. Kini ka, wak rapin buku ka, wak krosin baliak, wak baliak ka tompek baliak. Ah, ni lu, Gung, mamonong je. Tibo siko, Bang. Tapikia dek ambo, lah jauah ambo dari buku. Lah lamo ndak baco, sibuk karajo. Ndak ado baco buku lai. Di ma lah ka baco buku lai? Ambo punyo tompek ciek. Nah, situ lah. Ah. Ah, siko lah tompek wak kini lai ah. Dak di perpustakaan mandeh tompek wak lai. Bah.